chicos, hoy ¿Cómo estamos hacía? en O un sea, nuevo como que video. no arrancaba. Hoy vamos Después a de reaccionar varios a intentos, o sea, lo ¿Cómo apagaba, lo suena? prendía y hacía como... De Gabriel Lucero. jijip, como tiqui, tic, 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 y después arrancaba. ¿Sabes qué puede ser? A ver si vos me entendés, cuando te bajás y dejás las luces prendidas, el auto hace pin, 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 hasta que apagás las luces, o sea, hasta que no apagás las luces del auto, sigue haciendo pin, pin, pin. Entonces decirme eso es una pelotudez. ¿Sabes qué es un ruido horrible el auto cuando doblo? Hace como... Hace como un ruido así a cama vieja, le decimos nosotros, pero es rítmico, ¿viste? Es rítmico. Cada que pisa la rueda para abajo, donde está floja la rueda, ahí te hace un cuiqui, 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 así hace, ¿viste? Porque sabes que voy andando en el auto, recién he pasado por allá una piedra y ahora hace clac, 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 ¿viste? Pero si yo lo dejo de acelerar, hace tiqui, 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 tiqui. Habría que ver, che, porque si hace... Eso es el automático siempre. El Bendy no puede ser, porque el Bendy cuando no arranca hace wing, wing, wing. Ese ruido hace cuando no arranca. Cuando me paso un bulevar o algo de eso, hace como un el auto. Hay veces también, viste, que me hace clan clan adelante. No sé qué puede llegar a hacer. Le cargo gas, le cargo nafta, o sea, le pongo para cargar nafta. Le cargo nafta, lo voy a arrancar. Lo arranco. Bueno, ahí está tirando de nuevo. Fallas. De jefe, yo te quería avisar nomás, si es que así sigue lloviendo todavía. Mañana yo no me podía trabajar, jefe, porque demasiado fuerte o reempalangueo. Así lo hizo y demasiado así, yo me asusté, jefe. Y tenés que escuchar ese hacerlo así. Salí un poco afuera, vas a escuchar lo hace así, demasiado fuerte, reempalanguea. Pasó una ambulancia a los repedos haciendo piu, piu, piu. Casi como uy, uy, uy. No, no era eso. Era así hacía. Pero sonaba raro para hacer una ambulancia. Hasta acá el video de hoy, chicos.